السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان احسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Ikhwani, wa akhawati fi din a'azzakumullah. Papa, papa, dan ibu, ibu yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah pada malam ini kita berkumpul di dalam Majlisul Ilm untuk mendengarkan ayat-ayat Allah dan mendengarkan hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah Duduknya kita di Majlisul Ilm Itu artinya Kita berusaha untuk mendapatkan sesuatu Yang sangat-sangat mulia Yang sangat-sangat besar Yang tidak bisa dinilai dengan harta atau uang yang ada di seluruh dunia ini. Allah Subhanahu wa taala afwan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya mengatakan ala inna silatullah ghaliyah. Ala inna silatullahil jannah. Sesungguhnya Barang dagangan Allah itu mahal Jadi Allah Berjualan dengan kita Kita ini jual beli dengan Allah Ketika kita beribadah Maka Ini adalah ibarat kita jual beli dengan Allah Rasulullah menjelaskan Inna sil'atallahi ghaliyah Barang dagangan Allah itu mahal. Tidak bisa diuangkan. Ala Inna al-jannah. Sesungguhnya barang dagangan Allah itu adalah surga. Karena barang dagangan Allah ini mahal, maka dibutuhkan dari kita untuk berjuang keras, sabar melaksanakan perintah-perintah Allah, menjauhkan larangan-larangan Allah. Karena barang yang dijual oleh Allah Subhanahu wa taala adalah surga. Surga tidak bisa kita meraihnya dengan harta, jabatan, kedudukan, tapi surga bisa kita dapatkan dengan iman dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani fi din, a'azzakumullah. Kajian kita pada malam ini masih berkaitan tentang la yuzbahu bima kanin yuzbahu fihi li Tidak boleh menyembelih karena Allah di tempat yang digunakan untuk menyembelih karena selain Allah. dan kita menyampaikan tentang Masjidud Dirar. Masjid Dirar ini dibangun oleh siapa? Orang-orang munafik. Kedua, Masjid Dirar ini tujuan membangunnya untuk apa? Hah? Apa? Gak ada pertandingan di sana. gak ada saingan, tapi untuk apa? memudaratkan Masjid Quba bukan menandingi Masjid Quba. Ya, supaya sepi orang di Quba, bukan untuk menandingi, kalau menandingi barang-barang dia. Ini bukan menandingi tapi untuk memudaratkan Masjid Quba. Kemudian juga mereka membangun Masjid Dirar ini, tujuannya adalah apa? Untuk mengokohkan apa? Iman apa? Mengokohkan kekufuran. Kemudian kita juga menjelaskan bahawa mereka meminta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk solat di Masjid Durar. Tujuannya apa? Untuk apa tujuannya? Hah? Hah? Agar Orang-orang meyakini bahawa perbuatan mereka itu adalah benar semata-mata ingin menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita sampaikan di pertemuan yang sebelumnya. Kita memasuki dalil yang kedua di dalam bab ini. Dalil yang kedua ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Abu Dawud dari hadis Thabit Ibn Dhahhak radhiyallahu ta'ala anhu dia mengatakan Nadara rajulun an yanhara ibilan bi buwanah fasala an nabiy sallallahu alaihi wasallam Jadi Thabit Ibn Dhahhak dia mengatakan bahwa ada seseorang dia telah bernadar. Apa nadar itu ayo ikhwah Nadar itu adalah mewajibkan sesuatu atas diri sendiri yang tidak diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu namanya nazar, mewajibkan atas diri sendiri sesuatu yang tidak pernah diwajibkan oleh Allah apa contohnya misalnya Seandainya anak saya lulus di ujian Saya bernadar karena Allah untuk puasa 10 hari Apakah Allah pernah mewajibkan kepadanya Mensyariatkan kepadanya Puasa 10 hari apabila anaknya lulus Tidak pernah Namun setelah dia mengucapkan nazarnya itu Maka kini puasa 10 hari menjadi apa? Wajib baginya Jadi bukan Allah yang mewajibkan atas dirinya Tapi dia sendiri yang mewajibkan atas dirinya sendiri Nah ada seseorang Dia bernazar. Jadi khuanifidin azakumullah Sebagaimana kita katakan di kajian yang sebelumnya nazar itu Sebagian para ulama mengatakan dia makruh Sebagian ulama mengatakan dia haram Karena nazar itu pada hakikatnya membebankan diri dengan sesuatu yang tidak pernah dibebankan oleh Allah. Ya, tapi apabila dia sudah bernazar wajib dia memenuhi nazarnya. Ya, karena Allah memuji orang yang bernazar yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana syarruhu mustatira. Dan ciri-ciri orang yang beriman itu mereka memenuhi nazarnya dan mereka takut pada hari yang kejelekannya tersebar di mana-mana. Nah orang ini dia bernadar. Apa nadarnya itu? An hara ibilan bibuwanah. Menyembelih onta. Kalau onta disebut nahar. Nahara yanhar. Kalau binatang yang lain sapi, kambing dinamakan zeb, Karena onta itu disembelih dalam keadaan berdiri. Nah, jadi orang ini bernazar untuk menyembelih seekor onta di sebuah tempat yang namanya Buanah. Ini nama desanya. Desa Buanah. Fasa'ala Nabiya sallallahu alaihi wasallam Lalu orang ini bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jadi lihat ayo ikhwa seorang muslim sebelum dia melakukan sesuatu maka dia harus bertanya terlebih dahulu Yang saya lakukan ini halal apa haram baik atau tidak ada kemaslahatannya atau tidak. Ya. Makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, fas'alu ahladz-dzikri in kuntum la ta'lamun. Ta Bertanyalah kepada orang yang tahu jika engkau tidak tahu. Ya. Jangan-jangan nanti sesuatu ini adalah haram kita kira halal atau dia halal kita kira itu adalah haram maka bertanya terlebih dahulu sebagaimana orang ini sebelum dia menyembelih dia bertanya dulu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tidak langsung menjawab oh ya boleh oh ya silakan oh jangan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak demikian. Ya. Kita juga yang akan menjawab suatu pertanyaan harus berhati-hati. Coba lihat ayo ikhwa. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi mengatakan, "Hal kana fiha wathanan min authanil jahiliyati yu'bad?" Apakah di tempat itu pernah dahulu ada patung-patung jahiliyah yang pernah disembah di tempat itu? dahulu pernah disembah di tempat itu pernah atau tidak qalula mereka mengatakan tidak tidak pernah di tempat itu ada patung-patung yang disembah ditanya lagi hal kana fiha 'idan hal kana fiha 'idun min a'yadihim apakah di tempat itu Pernah dijadikan tempat perayaan orang-orang jahiliyah, orang-orang musyrikin, orang-orang kafir, atau tidak? Hah, perhatikan ayolahwa, Nabi shallallahu 'alaihi wasallam tidak langsung menjawab. Bertanya dulu, pernahkah di tempat itu ada patung yang disembah, ataukah tempat itu pernah dijadikan sebagai tempat perayaan oleh orang-orang kafir, atau tidak? Lalu orang ini menjawab, Kalula, oh tidak ya Rasulullah. Di sana tidak pernah ada patung. Tempat itu tidak pernah dijadikan sebagai tempat perayaan. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Awfi bin Adrik. Kalau gitu, penuhi nazarmu. Laksanakan nazarmu. Fa innahu la nadhara. la fa innahu la wafa li nazarin fi ma'siyatillah wala fi ma wala la adam lalu nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sesungguhnya tidak boleh kita memenuhi nazar yang di dalamnya terdapat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala misalnya mengatakan kalau saya sehat nanti saya akan minum khamr ini nazar maksiat ya kalau nazarnya itu adalah nazar maksiat tidak boleh dia memenuhi nazarnya Namun dia harus membayar apa? Kafarah apa? Kafarah sumpah. Kemudian wala fi ma la yamliku bunu Adam juga tidak boleh dia menadarkan sesuatu yang dia tidak miliki. Misalnya apa? Kalau saya sehat nanti saya akan sembelih kambing tetangga saya. Ini bukan dia punya kambing mau disembelih. Ini haram tidak boleh memenuhi nazar yang seperti ini. Taib. Ikhwani fi din a'azzakumullah. Apa hubungannya hadis ini dengan kitab tauhid? Ana fihi al-man'a Min al-zabpilillah fi al-makan al-ladhi kana fihi wathan min awathan al-jahiliyah, auid min aayadhim. Hadis ini terdapat dilarang di dalamnya larangan menyembelih, karena Allah menyembelih karena Allah, bukan karena selain Allah. Karena Allah menyembelih ini ibadah, atau bukan ibadah. Ya ibadah itu harus karena Allah. Nah ini menyembelih karena Allah Tapi di tempat Yang pernah digunakan untuk menyembelih karena selain Allah Itu adalah apa? Tidak boleh Ya Menyembelih karena Allah Di tempat yang pernah digunakan untuk Beribadah kepada kepada selain Allah Atau menyembelih karena selain Allah Maka tidak boleh kita menyembelih di tempat itu. Apalagi menyembelih karena selain Allah. Jelas inna ayat lewa. Taib. Apa faedah faedah yang bisa kita ambil dari hadis ini ayat lewa? Yang pertama, faedah yang pertama, an al maasiyah tuathiru al ardh. Maasiyah itu Memiliki pengaruh yang sangat besar terhadap bumi ini. Antum pikirkan, ayo, lekhwa bumi ini. Dia tidak berbuat apa-apa, ya. Dia tidak pernah bangun, dia tidak pernah berbicara, dia tidak pernah berbuat apa-apa. Yang berbuat itu adalah orang yang ada di atas bumi itu. Itu ini, ya. Namun apa yang dikerjakan oleh orang yang di atas bumi itu memiliki pengaruh yang sangat besar terhadap bumi ini. Kalau yang kita kerjakan di atas bumi ini baik, maka bumi ini akan baik. Kalau kita mengerjakan di atas bumi ini jelek, maka bumi ini jelek jadinya. Subhanallah. Ya. إخواني في <applause> الدين أعزكم الله الله سبحانه وتعالى بالفِرْمَانِ ظهر الفساد في البر والبحر ترسى بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون تلاه <applause> منجل تلاه بانيا تلاه آدى كروساكا دي dan di laut. Saya pun pegawai ni no. Ha? Manusia. Bima kasabat aidin nas. Karena ulah manusia. Karena pekerjaan manusia. Ya. Mereka mengerjakan maksiat-maksiat. Allah subhanahu wa ta'ala merusakkan bumi ini. Ya. Apa contohnya oleh ikhwah? Contohnya adalah ketika dan ini sering kita sampaikan. Ketika Anas bin Malik dan beberapa sahabat bertanya kepada Aisyah tentang gempa bumi. Apa kata Aisyah radhiyallahu taala anha? Apa sebabnya gempa bumi ini? Bom? Tidak. Ya. Apa penyebabnya? Aisyah mengatakan "Idza syaribul khumur" Wastabah zina, wadrabu al-maazif. Gharallahu fi semaehi, fakala lil ardi tazalzali. Apabila mereka telah senang minum khamr, kemudian zina merajalela, kemudian mereka senang memainkan alat-alat musik. Kan tetelukna nama asyhad ini nang kau luar biasa menyebar sana sini. ya maka Allah akan cemburu di langitnya lalu Allah memerintahkan bumi ini untuk bergetar apabila bumi ini bergetar maka akibatnya apa akan rusak sebagian bumi ini dengan gempa bumi ini itu gara-gara ulah siapa gara-gara perbuatan manusia jadi ikhwani din, azakumullah amal salih Yang kita lakukan, yang kita kerjakan setiap hari, ini bermanfaat bagi kita di dunia dan di akhirat juga memberikan manfaat bagi bumi ini, bagi lingkungan kita. Kembali lagi ayo yang kedua, An al-ma'asya tu'athirun al-ard, Ma'asiyah ini mempengaruhi bumi tempat kita tinggal ini. Filsafat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nha an yuthbha fi ma kain thubha fihi ligairillah. Di sini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melarang kita menyembelih karena Allah di tempat yang pernah digunakan untuk menyembelih karena selain Allah. Lihat ayat ikhwa Apa ke salahnya tempat itu? Apa salahnya? Pernah ada orang menyembelih karena selain Allah? di tempat itu akibatnya tempat itu tidak boleh lagi kita menyembelih di sana nasallahu salam al ya atau di yang فيه عيد من اعياد المبتدعه atau di tempat yang pernah digunakan untuk merayakan perayaan-perayaan yang bid'ah perayaan-perayaan orang kafir kalau kita perhatikan sekarang di mana tempat yang tidak digunakan oleh ahli bidah untuk merayakan perayaan-perayaan bidah. Penuh bumi ini. Ya. Di mana-mana orang selalu merayakan perayaan-perayaan bidah. Ya. Nasallahu alaihi wal afiyah. Lihat ayo ikhwah bagaimana pengaruh dosa ini terhadap bumi kita ini. Pernah kita sampaikan Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memasuki suatu desa di mana desa penduduk desa itu disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang sahabat-sahabat, "Jangan kalian minum dari air sumur desa ini." Apa ke salahnya air sumur ini coba? Air sumur itu tidak pernah berbuat apa-apa, tapi yang melakukan dosa, yang melakukan kesyirikan ini adalah siapa? Penduduk desa ini. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang mereka jangan unta-unta kalian memakan dari rumput desa ini. Unta ini bukan manusia. Ya. Jadi pengaruh dosa ini begitu jelek ayo ikhwan. Kemudian Faedah yang kedua Al-man'u min al-wafai bil nadri idha kana makan alladhi lahu walau ba'da Hadis ini terdapat larangan melaksanakan nazar di tempat yang pernah di tempat itu ada patung yang disembah Meskipun sekarang sudah tidak lagi Ada patungnya Jadi tempat itu tetap menjadi tempat Yang tidak boleh digunakan untuk menyembelih Karena Allah subhanahu wa ta'ala Ini gini menyembelih karena Allah Tapi tempatnya ini adalah pernah digunakan untuk beribadah kepada Allah Kepada selain Allah Lalu bagaimana besar dosanya orang yang menyembelih karena selain Allah? Ya. Kemudian faedah yang ketiga. Al-man'u min al-wafa'i bin nadhr bi makani 'id al-jahiliyah walau ba'da zawali. Larangan melaksanakan nazar di tempat yang pernah digunakan sebagai tempat perayaan-perayaan orang-orang jahiliyah walaupun tidak lagi digunakan sebagai tempat perayaan jahiliyah Nono cengine siaran dosa ini ya la ilaha illallah kecuali tempat itu setelah tidak ada lagi perayaan-perayaan dijadikan sebagai masjid berubah Menjadi tempat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fungsinya telah berubah. Kemudian yang ketiga, istifsalul mufti minal mustafta qabla al fatwa. Seorang mufti sebelum dia menjawab tentang suatu fatwa, dia harus bertanya terlebih dahulu. Agar jawabannya bisa menjadi benar. Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak langsung menjawab. Tapi dia bertanya dulu, ada enggak di sana patung? Adakah perayaan-perayaan jahiliyah yang pernah dilaksanakan di tempat itu? Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, jangan gegabah. Jangan langsung menjawab. Ya. Jadi ikhwani fitina azakumullah Karena jawaban kita itu akan menjadi apa? tanggung jawab kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al Imam Malik imam Darul Hijrah ditanya tentang 40 masalah 40 masalah ditanya yang bisa dijawab hanyalah 4 yang dijawab oleh Al Imam Malik. Lalu orang itu mengatakan, "Wahai Imam Malik, Aku telah datang dari tempat yang jauh untuk bertanya kepadamu tentang hal-hal yang aku tanyakan tadi. Namun, engkau ternyata hanya bisa menjawab empat pertanyaan saja. Apa kata lima? Malik, silahkan. Sewa keledai kemudian keliling ke desa-desa. dan katakan Al Imam Malik tidak bisa menjawab kecuali empat pertanyaan saja. Jadi akhwani fi din azakumullah jangan kita malu mengatakan wallahu aalam. Jangan malu mengatakan saya tidak tahu. Meskipun kita orang yang rajin ngaji, rajin datang ke majlis salim ya, jangan gengsi, jangan malu mengatakan saya tidak tahu. Bayangkan kalau seandainya kita menjawab, ternyata jawaban kita itu salah lalu diamalkan oleh orang yang yang bertanya bagaimana besar dosa kita ya ikhwan ya kita mengatakan oh halal tidak apa-apa padahal sesuatu itu adalah haram bagaimana besar dosa kita atau kita mengatakan itu adalah haram padahal sesuatu itu adalah halal berbagai belik dosa entah ini jadi ya. ikhwan kalau kita tidak tahu, jangan malu mengatakan saya tidak tahu. Kalau ragu-ragu, katakanlah nanti saya akan jawab. Apakah itu akan mengurangi derajat kita? Tidak. Justru orang yang mengatakan Allahu a'lam, saya tidak tahu, ini adalah orang yang mulia. Ini menandakan bahawa orang ini adalah orang yang beriman. Karena dia tidak berani berbicara sembarangan. Ya, Ya fi din nasakumullah di antara ciri-ciri orang yang beriman itu dia jaga lidahnya dia tidak menjawab sembarangan ya kemudian yang kelima saddud al-mufdiyah ila syirk menutup semua jalan-jalan yang membawa kepada kesyirikan jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah menutup semua celah-celah yang bisa membawa kita kepada kesyirikan. Salah satu bentuk-bentuknya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita menyembelih karena Allah di tempat yang pernah digunakan untuk menyembelih karena selain Allah. Supaya jangan kita terjatuh ke dalam apa? Kesyirikan. Karena ikhwani fi din azakumullah hati manusia itu lemah. Coba perhatikankah. Umat Nabi Allah Nuh alaihi salam disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala gara-gara apa? Gara-gara apa? Hah? Gara-gara apa? Awalnya mereka sampai sesat, akhirnya mereka menyembah patung itu awalnya dari apa? Hah? apa? Syaitan membisikkan mereka untuk berbuat apa? Enggak. Hah? Enggak apa yang lekwa? Apa bisikan syaitan kepada kaum Nabi Allah Nuh? Ha? Begitu meninggal ulama-ulama mereka, langsung syaitan datang untuk apa? Buat foto. Awalnya dari foto. Ya, Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan asyaddun nasi adzaban yaumil qiyamati al-musawwirin. Orang yang paling berat siksaannya pada hari kiamat adalah apa? Orang-orang yang buat foto-foto, gambar-gambar. Namun orang sekarang masa negeri arak dengan sesat gara-gara foto. Masa arak dengan sesat gara-gara gambar. Ya subhanallah. Lihat kaum Nabi Allah Nuh alaihi salam kesesatan mereka berawal dari foto ya karena cinta mereka kepada orang saleh kebikinkan dia foto supaya kalian ingat jasa-jasa mereka ya angna ya foto kemudian digantung di majlis-majlis mereka ya lama kelamaan syaitan ini datang lagi dulu bapak-bapak kalian berdoa di depan foto ini dikabulkan doanya oleh Allah berdoalah mereka di depan foto itu. Ya, meninggal habis generasi ini, datang generasi yang baru lagi. Dulu bapak-bapak kalian kalau berada dalam kesulitan, minta dia kepada foto ini. Akhirnya mereka minta kepada foto ini. Lama kelamaan dibikinkan, dibuatkan patung. Ya. Nah, ikhwani fillah, azakumullah. Agama kita adalah agama yang indah agama yang sempurna ya Allah Subhanahu wa taala ingin menjaga semua kaum muslimin agar mereka tidak sampai terjatuh ke dalam kesyirikan. Bagaimana caranya? Semua jalan menuju kesyirikan itu ditutup. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum meninggal dunia apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? La'an Allahul Yahuda wan Nasara. Semoga Allah melaknat orang Yahudi dan orang-orang Nasara. Karena apa? Ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Mereka menjadikan kuburan-kuburan nabi mereka sebagai masjid tempat-tempat beribadah. Ya, awalnya tidak apa-apa. Coba bayangkan Bapak-bapak. Seandainya ada orang jahil, kemudian kita anak kuburan tadi di dalam masjid. Bagaimana perasaannya? Pasti dia akan mengatakan, "Wah, ini pasti kuburan wali ini." Tidak mungkin dia dikuburkan di dalam masjid kalau dia sembarangan orang. Pasti ini adalah wali. Berdoa dia pertama tuan. Ya. Besok atau lusa lagi dia berdoa dikabulkan doanya. Bukan karena dia berdoa di depan kuburan, lagu sudah waktu itu waktu yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk doanya dikabulkan. Faham maksudnya ya ikhwan? Ya, Misalnya dia berdoa pada hari Selasa, Allah Subhanahu Wa Taala menakdirkan akan dipenuhi permintaannya pada hari Rebu Ya, ini sebagai apa? Ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, coba lihat, eh saya hari Selasa saya datang, saya dapat musibah hari Selasa, kemudian saya datang ke kuburan itu hari Rebo besoknya langsung permintaan saya dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Padahal Allah mengabulkan permintaannya bukan karena dia minta di kuburan, tapi karena Allah Subhanahu wa taala sudah menakdirkan hari itu dia akan dikabulkan doanya. Parana ini gara-gara apa? Gara-gara kuburan. Nyampaikan berita ke sana kemari, disebarkan akhirnya orang banyak datang ke kuburan dan minta ke kuburan sampai-sampai saking senangnya kaum muslimin kepada kuburan dibikinkanlah mereka kuburan-kuburan yang bohong nyadu doang ya ini kuburan wali ini kuburan wali padahal wali apa la haula wala quwata illa billah nah jadi nabi sallallahu alaihi wasallam telah menutup semua celah-celah yang dapat membawa kita kepada kesyirikan-kesyirikan namun pintu-pintu yang ditutup oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibuka. Ya, dibuka pintu ini akhirnya enggak bisa ditutup-tutup sampai sekarang. Ya. La ilaha illallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita menguburkan di masjid. Terjadi enggak orang menguburkan di masjid? Terjadi dan banyak masjid-masjid yang enggak ya di dalamnya ada kuburan atau membangun masjid di areal kuburan. Padahal ini sudah ditutup rapat-rapat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dibuka. Sekarang siapa yang akan menutupnya? Ya, la ilaha illallah. Kemudian yang keenam. Tarku musyabahatil musyrikin في, في عبادتهم وأعيادهم وإن كان لا يقصد ذلك ترك مشابهة المشركين في من يروبي وراء وراء مشركين ذا لم أمريكا دان برايان برايان meskipun kita tidak bermaksud untuk menyerupai mereka. Ya. Jadi dilarang menyerupai orang-orang musyrikin, orang-orang kafir dalam ibadah-ibadah mereka dan perayaan-perayaan mereka meskipun kita tidak bermaksud untuk menyerupai mereka. Fahamina ya ikhwan? Ya. Faham apa belum? Baik. Apa dalilnya ayo Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya mengatakan, "Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum." Barang siapa yang menyerupai satu kaum, maka dia tergolong dari kaum itu. Ada orang muslim menyerupai orang Yahudi, maka dia tergolong orang Yahudi. Orang muslim menyerupai Nasara, maka dia digolongkan orang Nasara. Demikian juga kalau dia meniru orang Hindu, orang Buddha atau yang lain-lainnya. Masalahnya ini jangan dikira hanya sekedar memakai baju atau berjalan-jalan seperti mereka, tidak ayo ikhwah. Ya. Jemaah lejil kiamat setiap umat ini dikumpulkan bersama nabinya. Orang-orang kaum Nabi Allah Nuh alaihi salam akan dikumpulkan bersama siapa? Bersama Nuh alaihi salam. Demikian juga umat Ibrahim alaihi salam akan dikumpulkan bersama Ibrahim. Ya. Umat Nabi Musa bersama Musa, Umat Nabi Isa bersama Isa, umat Muhammad bersama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kira-kira nengke ini dengan Muslim, lagu tiruna dengan Hindu atau dengan Buddha atau dengan Yahudi atau dengan Kristen tiruna, dia akan dikumpulkan sama siapa? Kira-kira? Hah? kepada siapa? Orang dia tiru Setiap orang yang dia tiru itu Misalnya dia meniru orang Nasara Orang Nasara Siapa agak, agak Nabi Isa AS Ya Dia akan mengatakan Oh kamu ini bukan dari umatku Ya Pergi sana kamu ini bukan Tergolong umat Bukan umatnya Isa AS Datang ke umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kalau kamu umatku tidak mungkin kamu akan berpakai baju seperti itu." Jadi ikhwani fi din azakumullah kemana nanti dia di akhirat nanti? Tunu tatolak, tunu tatolak, di situ ditolak, di sana di sini tolak. Ya. Jadi jangan mengira bahawa meniru suatu golongan itu adalah merupakan pekerjaan yang sederhana, perbuatan yang sederhana, tidak. Ini adalah perbuatan yang sangat berat. Ya, karena kita akan dikumpulkan bersama orang-orang yang kita tiru. La ilaha illallah. Kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu ni rahmat Allah. Coba perhatikan ini. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai suatu kaum maka dia tergolong dari kaum itu. Ya. Orang yang meniru orang lain ini menandakan bahawa manusia ini sedia akidahnya. Seandainya dia adalah orang Muslim, yakinnya agama Islam ini adalah agama yang paling benar, tidak mungkin dia akan meniru orang-orang lain. Tidak mungkin dia akan meniru cara berpakaiannya orang-orang Yahudi atau orang-orang Nasara atau orang-orang Hindu. Tidak mungkin. Ya, tapi dia meniru kelompok-kelompok ini ini menandakan bahawa Akidahnya dia rusak orang ini Faham tidak? Ya Coba perhatikan dengan ke bapak-bapak dan ibu-ibu ni Rahmat Ronaldo ini kan yang kafir ini Messi, uh, Messi ini kan kafir ini Ya Lagu luar kaum terutama remaja-remaja ini bangga Ya Ronaldo Sehingga kadang-kadang di kamarnya Gambar-gambar Ronaldo Nama-nama Ronaldo Atau Messi dan yang lain-lainnya Atau bintang film Bintang film dan yang lain-lainnya La ilaha illallah Ayo oleh khuat Ini adalah masalah yang besar Masalah yang berat Ya Karena ini berhubungan dengan akhirat kita Ya kebaikan atau kejelekan di akhirat kita ini tergantung daripada perbuatan kita di dunia. Ya. Orang yang melakukan demikian menandakan orang ini adalah dia rusak akidahnya. Rusak juga ibadahnya. Meniru orang-orang kafir ini akan merusak ibadah kita. Merusak akhlak kita. Ya. La ilaha illallah. Jadi akhwani fi diinasakumullah. Coba lihat bagaimana kaum muslimin sekarang ini Wanita-wanita muslimah Rusak akhlaknya Gara-gara meniru orang-orang kafir Karena yang kerang lalu no, Mantu senetron ini Akhlaknya seperti akhlak senetron Ya Na'udzubillah Kira-kira ini tanggung jawab siapa kira-kira ini Hah Siapa yang tanggung jawab ini kira-kira Hah Ha. Nah, sama makna bapakna jadi tanggungjawab ini. Ya. Jadi ndak ada teduk. Ingatkan mereka. Ya, apabila mereka sudah senang dengan orang-orang kafir, senang dengan pemain-pemain sinetron, ingatkan mereka. Karena ini kewajiban kita ini. Jemaah ketuaan itu Gita ada anak-anak yang niru dengan-dengan kafir dan kanda tedo. Anaknya juga nanti akan ditanya, "Kenapa kamu tiru orang-orang kafir?" "Oh ya Allah, bapak saya melihat saya namun dia diam." Ya. Kan sering kita menyampaikan firman Allah, "Famayya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Ya, mana kira-kira lebih besar? darrah atau meniru orang kafir mana lebih besar itu kalau darrah saja dia akan dihisab oleh Allah bagaimana kalau dia meniru orang kafir la ilaha illallah jadi ini adalah masalah yang sangat besar ayo nah kenapa kita dilarang meniru orang-orang kafir ini karena semua perilaku orang kafir ini adalah dia batil dibangun di atas kebatilan. Akidah mereka dibangun di atas kebatilan. Ibadah mereka dibangun di atas kebatilan. Demikian juga akhlak mereka dibangun di atas kebatilan. Kalau ada di antara orang-orang kafir ini yang akhlaknya bagus, maka di agama kita ada yang lebih bagus. Ya. Jadi ikhwan fill hati-hati masalah menyerupai orang-orang kafir. Nasallahu alaihi wasallam al-afiyah. Ya, nangka menarik dengan nyondol. Kaduna parana ini, sesepu, sapu, ya, belekana ini, ya, orang-orang Hindu. Kemudian kaduna apa namanya ini? Bagi Kan baca dulu Kenapa dia cepat sekali hati ini Tidak kita salah ini Hah? Hei, Cepat sekali ini. Jadi ini selapun berdasarkan kebatilan-kebatilan ini. Nabi mengajarkan kita proses pernikahan. Bagaimana? Silahkan nazar, lihat dia perempuan ini cocok lanjutkan. Kalau sudah cocok lamar dia. Ya, kalau sudah lamar nanti baru akad. Ada mas kawin, ada ijab kabul, kabil tunikah jabil Selesai jadi tulak kenyong nyontol ini membuat orang macet. Sekilo tonu, sekilo tonu macetnya itu. dan dia bangga. Waduh, waktu saya nikah dulu sekilo macet, sekilo ke sana, sekilo. Padahal selapu sekilo sekilone nyumpak ini. Dia bangga disumpak sama orang banyak. Nasallahu alaihi wasallam. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad. Waktu